Matuka makema ega yumusuri munene bwa serikali gutuguterare ekine kikonya kia mutogoreirie uyu rengo mawaziri buburendi bwa masa matuka magega Senator Fred Matiang'i nigo egati yabanenji korwasoro gongo rwa gusiba gokeire enganeyo. We are here to tell the Kenyans that we also need to be respected as Somusi community. Bakoragwa muna basomi kurwa sorogongo rigarwa gusi niko bagendera ko bakugikirie nchira Matiang'i abagagochandwa ono niko batogiriye gatambukire kyasibaganirie Matiang'i guchikunyara kabaga kubwata ni gwa serikali elio kweneke buna natwe kunyara kabaga ko yakonye serikali ilikole toboterwo bwagendera ko bokubura chinsemo emergency ya Kenya. I'll make sure that everybody knows what is the feeling of the educational sector, particularly in Kisii and concerning the Kisii community. Asinge into tutake tomolende mbuya kolete bagakwana amangana yoga ikirana na intubona ngurara tuli ekwera bamwanga sikugo tukubugima twese tugakuminga ndikia aba umuntu agaitete kolende bona yanyalekenire munguru swana ndikati umwana ito onyorera omolende egatibo igo yabonjire kurwasoro gongo rwa gusia nene bali balebe sekta ya matatu na baraboni go batogire getambukire kyo aseba igo baganire Matiang'i atikonyara ko bagagusikwa nabo igo kwegwe gatari gikira konya mu gusikwa egenderia samagenderero tamali dangoro gubeni na majoki ngo banga kigare jigoro modern premium wega Kisii ekero roli Matiang'i ara mwanjire baba United baba amo aye gwekerogo roli ntobe no mogoka ka sengenjo Matiang'i no muntu bwate visoni obwate orato konya ndo guturwanira na ndwa bagusi ewo tubwati ndamwa mwende yonse igonto no mogoke kerara igwekerogo baba amo roli ntobe goke nonye nabo bagukwanira igoro yetaro yo murayo munene bwensomuske William Samuel Ruto yero beire guchikunyara kaboge gokorekana omweri bo mutinyo yoiga nigo egati yabara yabo baganire murayo munene achikunyara kaboga ko bakorera amagani egati abogo kyanira igoro lirie ndagere gento kyagendera kaboga ko ba igesara president yasoete ntuli na mogoko igato limiterete ebinto bakigo tokumeti uchumi gesale gete besa ntubwati twagatware no ene emyo muguko rero no nyani siringi 10 ntubwati bono mogako ngana ro Ruto yani ntoi gwete komorora no ninga kiago chugocha egwikende ntotagite komorora gaiga Kisii county nigato geche titoigwete toroke uchumi anta kongerete atolimiterete ebinto bobe sana Naboigo egati yabanenchi abo boigo nigo bahatebire bunetaro yayo murayo munene bwense guchasoro gongo rwa gusi nigera betetwara matunda ndonse na boita bonde bwensi egekogera gesaba service kende ngeyo korengana mona barabwo ba beire bakonyora ike yora jenga gerita banta bange bararo ke kyaera gento gocha kwa ngo tokonyo bugme botokongerete bono tinaji chatindo jia jae gocha gusi Ono nigo kuborigwa kwa rure guchase baraikorwa segesa kukyo gusigo chamo ili gusikana nabo igo kwendeke bunango kwa nabarenelio geri megentukerero ko nyorekana kwa magendreme ye county ya Kisii. People and the Somusi in particular that we need to respect one another if we indeed really want Kisii to grow. This is the message that we want to pass over to everybody else in the government and in the communities. Maisons bono nigaganyerete ekikira kunyara kabaga ko bachitariki chiria omorai bwensara kunyara kabaga gwekeme yorogongo rwa gusi boigo chingaki omorori wa masabo yo kumusabera Fred Matiang'i robeiri me ye county ya Kisii mane county Nyamira ekyo kirach kunyara koba gekoba nche Mpolikap Okaram.